Su novio siempre roncaba cuando dormía, así que ella compró unas tiras antirronquidos y se las pegó en la boca. Pero para su sorpresa, todavía había subestimado la potencia de su novio. La chica ya no pudo soportarlo más y tomó una decisión completamente loca: mudarse a vivir bajo el agua. Cuando su novio lo descubrió, se preocupó de que ella tuviera frío, así que en secreto le llevó una manta. Lo inesperado fue que, poco a poco, la chica empezó a enamorarse de esa vida. No solo trabajaba bajo el agua, sino que también convirtió ese lugar en su nuevo hogar. Para no separarse de su novia, el chico decidió mudarse allí para acompañarla. Lo más increíble fue que sus ronquidos realmente desaparecieron.